Ajapurahéina che peteĩ che rayhúna michĩmi. Ajadedika ñane amigo Su Majestad oĩ Estados Unidos-pe ohóva ndéve g̃uarã Su Majestad-pe ha che amigo ha araka'épa rejúta la San Pedro ñu rupi jajotopa hag̃ua. Ah, pero oĩ che amigo con los brazos abiertos nera'arõ. Ñamba'apo hag̃ua ja'u hag̃ua la aguaraty ave. Exactamente, taguato resay Ohóva ndéve g̃uarã peteĩ polka paraguaya. Che rayhúna michĩmi. Che rayhúna michĩmi che amigo. Che rayhúna michĩmi ág̃a chéntema moirũta. Che mborayhu aguerúta ame'ẽ ndéve añoite. Nde rayhuha ningo che ha nde ra'éi upéicha. Sinceramente ha'éta noroquebrantái chéne ko che. Oĩta su majestad ñañandesu aka'éva'erã ñamboquebrantáta aja la oho aja ohóva he'i. Epensákena ndave este día ỹrõ ko'ẽrõ Porque che ko'ẽ ambuérõ aimeséva nendive Pya'emína resolve ha ikatúramo ko'ág̃a Rohayhuha reikuaáma Noroquebrantái chéne ko che. Eso. Prohibido ñamoquebranta. Prohibido, va. Chéko péicha ajerure. Chéko péicha ajerure, che mba'erã roipotáma. Ag̃ave nde raperãre repensáramo nde ave. Porque chéngo arresolvéva nendivéro eternamente. Ejeporãngo ñandénte noroquebrantái chéne ko che. Saludos, su majestad.